Ku munsi w'ejo hashize ku itariki 10 Werurwe 2026 mu mujyi wa Goma habaye igitero gikomeye cyane cya drone cyari kigamije kwica muzabikorwa AFC23 ndetse n'umuyobozi w'ingabo General Sultan Makenga Lawrence Kanyuka. Iki gitero cya drone byarangiye gihitanye umukozi wa Loni w'umufaransa birangira yitabye Imana. Leta ya Kongo imaze iminsi myinshi igabaye ibitero ku ngabo za M23 by'umwihariko yibanda ku bayobozi bayo bakuru kuko mu minsi yashize bahitanye Wiringoma. Gusa ntago batuje ubu ngubu baracyakomeje kugaba ibitero bya drone bagamije cyangwa se basatira abayobozi bakuru ba M23 hanyuma kugira ngo umutwe bawuce intege mu buryo bwose bushoboka. Gusa intara za Sarambwe nazo ziri maso by'umwihariko mu kwicungira umutekano ndetse no gukurura amakuru cyane cyane ko bivugwa ko ibi bitero bya drone biri kwibasira ince zituyemo abasivile. Ibi bikaba biri mu bigize ibyaha by'intambara. Gusa leta ya Kongo yakanayivuye inyuma ivuga yuko iba iri guhiga umwanzi ahava akagera ntabyo kwica abasivile. Gusa leta ya Kongo nayo yagomeza ishyirwa mu majwi y'ibihugu cyangwa se y'igihugu kigomeza gukora ivangura rishingiye ku moko. Umwihariko bikaba bivuga yuko cyangwa se raporo zagiye zitanga mu myaka itandukanye byagiye bivuga yuko bituruka no mu nzego z'inkuru z'igihugu. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu kinini cyane gifite ubuso bunini cyane. Gusa abaturage baho ntago abaturage babayeho neza bamwe na bamwe kubera yuko imitungo yaho yibumbirwa n'abantu bamwe abandi bakayibura. Cyane cyane ko iki gihugu kirimo kwivumbukatanya kw'amoko aho abanyamurenge bwoko bw'abatutsi birukanwa mu gihugu cya Kongo babwirwa yuko mu Rwanda ari iwabo. Gusa abenshi na benshi bavukiye muri Kongo bamenyera ubwenge barahakurira bibaza impamvu baba bari mu Rwanda ko baravukiye muri Kongo. Ihuriro AFC23 rimaze imyaka myinshi rirwanira uburenganzira bwaryo. By'umwihariko uyu mutwe wa AFC23 zimwe mu ntego zawo ni ukurwanira ukwishyira ukwizana kw'abakongomani by'umwihariko b'ubwoko bw'abatutsi. Abanyamurenge bagomeje gutotezwa mu myaka itandukanye. Bivuga yuko iyi ntambara y'amoko imaze imyaka hafi irenga 30 iri kuba mu burasirazuba bwa Kongo. Abasirikare bakomeye bafite umutima wo gukunda igihugu barapfuye, abandi babakajorete cyangwa se bakomekera ku rugamba. Abenshi bagiye baburana n'imiryango yabo cyangwa se bagahara ubuzima nk'uko nabivuze mbere yaho. Umutwe wa M23 ugomeje kurwana umusubirizo aho nyine uvuga yuko uri kurwanira uburenganzira bwabo. Nta kintu na kimwe ngo wakora kugira ngo babuze uburenganzira bwabo, bazapfe barwana kuruta gupfa bahunga. Namwe mu magambo y'abagize uyu mutwe uko bagenda bagomeza bayagarukaho umunsi ku wundi. Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomeza kuzenguruka ibihugu by'amahanga isabira u Rwanda ibihano. Nshuti bakunze mudasaba gukurikirana ibiganiro byacu hani kuri Taifa Rwanda wisanze. Ni muri mushyashya ukandi sabone cyangwa subscribe kugira tujye tubana umunsi ku wundi. Ciao ciao. Imana ibarinde kandi bishimire.